Pilihan lam sok kapang ni tak tay bukuk song no norok thangnai salni satam sikang norok nugi makhana je sini kaisa footage viral mani ba kaisa video belai khano tabuk tipra hastebo viral ngi tongkha je kili chai tongkha sini o je tipra mothani flag duita tower sakao kawui bo solongo berai mani aborok ni nogo angma phaika tini aborok je o takhungno bono je tini bo hasake rajana hamjagoi bo tini kusuma bo solongo tower sakao kawui bo tini berai reikha phaji hingke ang tabu bono swngnani muchungo je bo o tower sakao bahai kawui basa kusuma bo flag berai makha bo kalainani kirili ada je but thainyani rok ba current sonangnani rok kirili ada phadi hingke sing obono tabu bono thaijak thaini swngini rani hingke takhung nung kirili ada je nung tipra mothani je flag kusuma o tower sakao berai mani nini bkhao nung kisapon kirimani ba buibai hingjangnani ba bui bujangnani rok nung kisapano kirili ada abo nung kisa srai sai khana rok sini lokorok no belai no hambai ang ko obono ang bebangno rajan bagai thipan mano obono ani busabutini bagai boisoni bagai ang chini thinang bagai onek wansugoi ang ken phan kiriya ang kana hne ang kagai khaji rikha abo hingke ব্যক্তিগত নং তাবসে জরতে বুবা করনে নংনি বখাবাই হামজাগৈनो তো নং তিনি অ জাগাও যে টাওয়ার সাগাও নং বেরাই दै खेनाबलै ना नों अब बेरा मानि खनि नि लगि केबरो तंग बा नों सासुं दा जे टावर सागाव काका बा दाइ अन्य बर कालि आदानि नि लगि वो ang saijongno kawo ang saijongno phunga sichiri batai thangka obona kam khainai thangmani obon se muitongoi bogara muitongoi ang obon kagai khaji rewo हाइके खाबांनि दाखौ ताइ बुखक सं दिनि कानसले संजे सैजां नुगै दङ अ जागा तामनि सैका दा पावर अफ तिप्रासा nge bok soi tiprasa hani botini porman phuno ka je bo tiprasa ngai bo bubagarani kamseloi ba bubagarani mokhang je kamseloi ar jak bubagarani photo je thopi botini thobi phuno ka je norokni buskango bo ihi ang kubunyo tipra mo thana sabut khayo ang rajano no hamjago ang rajani busa hnei ba rajbongshoni borok hnei botini otako phuno ka je sini tipra sarong no belai khano wana mi sinjata khapuni dakho tei bukukso nor nugui tong na যে তাবসক জরতে ফেসবুক হোয়াটসঅ্যাপ ইনস্টাগ্রাম যে অ ফুটেজ মার খনো তাবুক ভাইরাল নই তখা যে ব বাহাইকে আ ফ্ল্যাগ ন বাহাইকে টাওয়ার সাকো কাইরি মানিখা আবনো ওয়ানা মিসিন সাদা ইকে নং তামর খাই দं তাবো ব্যক্তিগত নি নং ন খঙ্গ নং তাম খরক সালাই दं বা সরকনে হইতে নং কোন মুংসা সকতিরা মাখা তাবসো জরতে হ্যাঁ কোন মুংসা তো মাইয়া আং সামংখাই जाजागौ samung khalainya nung chai tong jao nge nung kuno nok kaisa phono da maya ko tabu sujor dei h্যাঁ kono phan maya ang nge nung raja no ba sini tabu tipra sanne taro no nung tam sana mo sung je nung ni nok rogo ni nok kaisa suk mana ra mo sung ba mane sarkon hoite kun kaisa suk facility rok mana ra mo sung je kono kaisa pana mana mutu da angba nge ni mung ta mung kha an bomo chang tripura chang tripura nge nung ni family wo nung tabu sujor tam kam rok khai ang ko haino buinyor mular ongoi chaja uta mula mane ko hajira rok khai chaja ta rod misri kam khai ta ang nge ni nok ni sarai rok ti dang kha cherai mang ne yongkha sarai mang ni kha bri ko jona ba sala ko jona selama sa beri masa nge nung tabo o para o kamini mung tamo dundrai jarut basai dungdrai jarur basai area amsai khobja guna bo constitution kala bo jimna pekwa jola omo pekwa jora jonmo joynagar ni constitution ni bisingo kalai dong to na nung tai lokorong no je kon kok thaisa thuise kasana ni da musung je tabu je hase ni sini tipra sakha ka hamrong no nung je omo haike no je flag rok ti sadi omo haike kaji rok ni nung kono ni bkhaw kok sanani ba lokorong no kok sanani era musung jarke je nai tong nai rong no ang bebana tini tipra sarma koina musugo baw garana hambai tong kangkai ang hai full sabur khaina bagai asuno hambai mane nung mane akong no kasa khaje nung haike tomono boba garana hamjagi tongkhe nung haike no khalai phonok di akong nung kasa na blana ngini ko ka sunung na blana khanai ma khana khabang ni dakhoi bu khosong sini or takho akara boje
kok kesal kaje bo haikano raja no tomung na hamjagui tongkan ge bo haikano khalai phunuk di hinai je tower sakaro ko phlekai phunuk di je raja na hamjangmani porman phunuk di hinai bo tini serai chini video ni footage ni bising tei norok no sawi khanarga ge norok sawi tongmani bising tei nor ano sahormani bising tei tini ang bini nogo byaktigoto phaiye mane bini kok samani rok bini nogrok no norok no ang phunuknani baidyo ma romka ge phade khabangni dakotei bukuksong bobo khoroksa gărija borok no bo ekdom gori bini nog nokhong ekdom hamjaya bo abono tabuk sorgani phaisingtei dabi khai tongo je bubagara no nok kaisa kusuda reida mano abono bo tabuk je chini bubagara no boko sahori tongo tomungno nung bubagara khanai tongkhake nok kaisa sugda ri mano hnai abono saro ingke khabani dakotei bukusong ang tai bisi kok sagala kai ko bongni nok ro gomo haino tabus roti borni nok bo complete yakho borok nok ka dal tangmani na khakhayo borok bo khoroksa kam khai sajane borok si ingke nor ang tai tam sajinai o video no tomono norok nai tongkhangke kisa takungni bagui kisa kubang share khalailaiji tai comment bo khalaiji ang noroni takuk jewel kubilangma tv ni hambai।